Karbi Anglong Autonomous Council pen Pharo Isira Thongkebra ke thom Ted ki untang atuma phan appointment letter ki pi. Tripura Meghalaya la pen Nagaland along rialong kili kachepati ang thek ke lakha. Long kathar arong amikar hoinek ke long pen puthot ing nam raikom sai khia phan ke pajir thu. Birta keme hirjir ke tokla pen ki hiraning ke hanga tuma phan isi birta keme. EPLM pacha nang puma thapen Karbi Anglong Tourism Department pen patir pi ponsi ke bangji there cheklo ni phai khri ECR ni ke cheng sia phong hirjir ki hir kachepate jai mek padopon po. Bangso kachepate long ke haya bang phu bang phi atum kelong ponji anong e lake ke chengsi bangke suri thongkep lapen first runner up bangke suri koi second runner up bangke suri kep nalito me hirjir ke deng ponji ani lake theri ni phai isi pen ni phai troxy an lapen ke tok nang je hirjira khepi lake botor kekor Tangde nalito me hirjir ki hira video che record ra Karbi Anglong Tourism Department official WhatsApp number 9387581012 along lo ignon. Ang ton pen kachini je phan 936549245 lapen 936551891 along home ignon. Kardom pinya birta arjoitha. Pini thereponi phai hiniarni Karbi Anglong Autonomous Council akimi secretary da sahem meeting hall along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen kaddo kabe bang pharo isira thongkebra ke thoma tuma phan thanbang avoreng alu kipi Team Karbi Anglong atuma ke mangpon mission suri hini reng koi rapho angthek mission pen ke baklang ponji phan pura penangan lo ke charle hinanat RDN ponsi siding pon bomlo Bangsolong la anso se RD ki pipon tu mochoje phan pu mathasi kedam tanga por Karbi Anglong Autonomous Council ben special tera sadlang deng ponsi la bangso sadlang along ka chepa undun tang kaddo kawe bang pharo isira thomkebra ke thoma tuma phan pinianar lo por phai krehinia por malom primary ang deng athan bang a hoya phan KAC CM Dr. Ronghangari deng pen pipajir porlo Bangso Voreng ang hoi kipi ponalong KAC Education Department in charge Richard Togbipen mai ke pha lam the lapen than bang avoreng ang hoi kelong bang pharo isira thomkebra ke thoma tuma phan mission pen sai ke klem ponji lapen mission surihini reng koi ra pholong RD kipi pon pen sai ke klem pa mi je phan chuning ripon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaning je pona tengke nangli tu methang a duty cheklem pa menangji jongsi nangli tu ma phan rat pen abatai complain kelong dokok pulote so cause notice nang pipe pin pen nangli tum avoreng NCT guidelines teng pen school managing committee atum nang ingthan pet un aja kongdo Lase anutina than ba atum sedame methang asai cheklem pa mera bihek thihek osomara phan ing thur ponra paprang dun lonang posi ningje pon Lapen venture school athan bang aphan pipot si non puta salary mate bainong pipon pedar lopu pherangge tum karjo hor CEM pen ke pachini pona tengke venture school athan bang puke na hokta avilo muthe Karbi Anglong Autonomous Council pen alang lituma phan kanghon kangjin so joini si lada Karbi Anglong along ke dubom chotlo Crore isi hini alam kalidet bonta bangso cheklo angbong pipon et poposi CEM Dr. Tuliram Ronghang chechak pon Bangso mai long KAC CEM MP MLA lapen EMs MSS ke doan atum stame chetong dunsi mission pen pachun pon Autonomous Council Education Department hai pensi pini tet ki ke pas tang atuma phan regularize ki pilo alang tum phan borenga warsai pini bang pen ke la tum phan ki piponlo laben Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake appointment ta pilo Karbi Anglong Autonomous Council pensi advertisement pilo lapen as per merit ting pensi pilo lapen inglong aso tum phan si dake aphai bangke kapiong lo phan pharuis isieng bong pen pha 90% ke dake inglong aso tum phan si da bangke pini bangke laso abar sai bangke pipon lo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen high school lapen high secondary teachers vacancy 447 do
lata inglong aso tumhan ka pilong eje phan special tet lata inglong aso tum si pidulong choi lata advertisement pl la pen ke dak inglong aso atuma ariso jang atum phansi la so appointment ki pipon je phansi special tet ta ki pipon la si Karbi Anglong Tonmas Council pen education ahin kapa prang je phanon an ke claim pon bomlo la ben vacancy ke to an tamin tum la so teng ben si ka fill up on je phansi la so saing ding si tum claim pon bomlo sola thanbang tum pasineri pipre than bang atum hola ke vacancy hola ke kali daxi pichor lage all assam ke lage bensal school to mansi pabe de ate nitum si consider lo all assam ke bensal school to mangi bange lage e bulis alo nitum si piponji posini tumke special ke hang ponsi non banke chief minister sanction elo dake kuti sinya kali 60 crores back do lapen asiliri tela tumhan pe bat ponlo lapen non la sochek loke lang tumhan pi ponlong po lake non regular teachers tumhan kali muni tum lake all assam ge lake benchal school tumhan ke siliri pipe News report Karbi Anglong live North East India long kido ke thom along ri Tripura Meghalaya lapen Nagaland along thang ni phai ingkara troxy arni kilik kipado ponpen pini there ni phai hiniar ni theman arni angthek kipaklang ponjia phanpura vote lakha pontanglo Labang so kilik along kapre aracharya song hin pen sitami ingtang kreng pen kachepati dun thek ponlonglo Bangso longri ke thom Tripura Meghalaya lapen Nagaland along sitami inghoi trokep aphansi kilik kachepati paduponlo lapen longri ke chari ponji aphan ke jum nai pusitami inghoi thom kebra isian ke chepahai pon thek nangpo Lason si Nagaland longri along ke damtang ningkan pho longri ke chari pontang asong si puthot inghoi thom kebra isi so se chepahai ponpen puthot ke wangje ningkan pho pharman longri ke chari pon thuji aphan jesik pon thulu puthot nephew raw pensi chief minister anghoi ke long thujeng ring thepi khangjang Labang so kili galong Nationalist Democratic Progressive Party mate NDPP pen ingkoi rahini anghoi laban Bharatiya Janata Party BJP pen krehini anghoi chapahai pon pen kepang room pen si kaddo kawe thomkebra isi sose anghoi chapahai ponlo lasi non Nagaland along rialong ke NDPP BJP ka chingruma government pen si chari ponpo Lason si Meghalaya along rialong akilik angthek lakhapon bomahut biurta nangkepale ke Conrad Sangma Kecharipon National People's Party mate NPP pensatame ingkoi anghoi anke chepahai ponlo lapen pho anghoi bangke lakhapon bomahut aprang dam bomlang pusi pachini pon halapu United Democratic Party mate UDP pensatame kre isiang hoi an chepahai dunlo Congress atumta inghoi pho lapen Trinamool Congress atum satame inghoi pli an chepahai ponlo kedolang anghoi anabangke lakhapon tang telang pusi than pachini pon Lason dak thakse Tripura along rialong setame votes ke lakha paduponlo labang so hot biurta nangke pali pona tengke Tripura along rialong ke puthot Bharatiya Janata Party BJP racharya tumsi puthot ongdung anghoi kachepahai ponpen puthot ke wangjilang aningkan mati ningkan pho pharman government sengpon thupo labang so kili galong Bharatiya Janata Party pen thongkepra hini anghoi chepahai ponlo Tripura along rialong isi thedung kachelar ponsetame duponlo labangso kachelar ke labuhenlo labangso akilik along akimi regional party mate Tipra Mothapu racharya song akimi ahin pen ke chengsi kachepati dun akilik along setame anghoi kre ke thom an chepahai dunlo National Desk Report Karbi Anglong Live Nonapor munit ki chanahud longri longpat arlo kedoan aing namta ke paru bomajok ing namajok kedo marat mareng apiatumta rongrop arlo mate munit along ansi nang chepachong rong asonlo athe ing namajo kedo ke thak adim pendanglo ke cho ke junje athesere thekumbong amata nang virbomlo Bangso ingnam nang kivir bomajok ingnam kedo marat atum anta munit kedo adim mate rongrop arlo ke e karche alongsi nang pate bogrong titilo Lason si Dogmoka Forest Range ke parlo long kathar arong along inut Deboram kathar bangphu amethang ahem birialong hem arpong ka selamji pura arthem ke chuthu bomahut ejon hoinek api arthem arong along pen nangklo phitlo bangso phi men kopia pilo ne puamar nep ingnang dun chekamatsi puthot hem an wandedlo পানীটো ক'ত পাইছিলে আপুনি
এইটোতো আমি তিনিজন মানে বাঁহ কাটিব যাওঁতে বাঁহ কাটোতে মানে এইটো বস্তু ওপৰৰ পৰা পৰিছে মানে তেতিয়া দেখিছোঁ তো এইটো বস্তু হয় তো আমি প্ৰথমে কি বস্তু হয় নাজানে কিন্তু ওচৰত যাই কিনে দেখিছোঁ তো এইটো বস্তু হয় তাৰপিছত ধৰি কিনে আনি দিওঁ আমি পিছত অনাৰ পিছত এতিয়া পুলিচ ফুলনি যিটো ফৰেষ্ট আছে তেখেতক মানে ফোন যদি খবৰ দি সিহঁতে আহিছে এতিয়া লৈ যাব সিহঁতে এই ৰাজকীয় বান্দৰটো কোনটো অঞ্চলত পাইছিলে আপুনি আমাৰ ইয়াতে ফুলনি হয় আমাৰ ঘৰৰ বাৰীতহে বাঁহ কাটিব যাওঁতে পাইছে Seta kathana sang ho bang kanghon kang jinso ke the tupar pik pena jok puthot dogmoka forest range ke parlo phuluni account bid asahe malong an birta palesi phuluni account bid officer ronjukro lapen aria sang ho atuma phan che toidonsi hoinek apia phan phuluni account bid asahe man pawan lo bid officer ronjukro pen puthot ke pachini pon thua tengke bangso apia phan masap medical treatment piponsi puthot range officer long an pipajir dam thuji puta pachini pon thu 11টামান বজাত আমাক হেৰি লং কাঠাৰ গাঁৱৰ পৰা শ্ৰী দেৱৰাম কাঠাৰ ঘৰত মানে তেখেতৰ বাৰীত এই লাজুকী বান্দৰ এটা পোৱা বুলি খবৰ এটা পালোঁ এই খবৰ পোৱাত আমি ফুলনি ষ্টাফ হৈ পেলাই গৈ উদ্ধাৰ কৰিলোঁ অকণমান কষ্ট পাইছে দাঁতত অকণমান সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া ৰেঞ্জলৈ লৈ আহিলোঁ আমি ইয়াত ফুলনি একাউণ্ট বিটলৈ লৈ আহিলোঁ তাৰপাছত এতিয়া মানে অলপ ট্ৰিটমেণ্ট কাৰণে আমি দগমুকা ৰেঞ্জ অফিচলৈ তাত হেণ্ড অভাৰ কৰি দিওঁ Phuluni pen dirjuna rongpi lapen langhin pen sarpang ring tiga thar karbiang long lai. Pini therepuri phai hinier ni ani kang sampor phai ke thom rachiti ma porpen karbi lo charli asong methanga sa hemalong non ke wangji jangmini phai hini pen pho arni an sertalin asengkan ke chok KSA annual general conference mate chongmai pi ke padoponji aphan kachesik chedang phutha karbi lo charli asong tirika matum pen pherang ke amai kang nipon Bangso Perangkia Maya long Karbi Lo Charlie Asong Tirika Makong Chunbang Budho Terang Pen Lam Teke Jai Ponatenke Penap Mate Thereponi Pai Ke Thom Arni Pen HSLC Sadlang Ke Tok Dunji Lo Charlie Amu Maratum Mesen Pen Sadlang Ke Tok Dun Tek Pamiji Laben Sadlang Ang Tek Mesen Pen Cepalong Dun Pen Karbiang Long Ang Kang Pia Pan Nong Mekiwan Pitek Japan Arnam Ang Nualong Hirjumi Hang Pidun Lapen ke kidamtang nini aprang KSA tiripia tumahin pen KSA lo charli asong ningkan esek amai pi mate ingdeng phokep amai ke pamanji aphan aprang pen arni ke hot ni phai trok senior ke pu ke pangdak ke komat me inut bang hinia tumsi labang sor ni abang social media long ke pangdak pachok chedetlo labang so phuthak ni tum ke pachok abang stame labang so lam the patumi paklang ponlo Labang so mai lake ni phai hini ke thom pli lapen pho jangmie cheklosi padoponji pusi nilitum cheparai ponlo la so teng sinilitum tirikam amai setame sengdet pen karbi lo charle asong ningkan esek amai pi ningkan phokep ke pleng sertalin katalona long nilitum KSA lo charle asong tiri pi pen kachuning rikang tunga bangke karbenglong atok anu arat ke doan lapen pharukre sirkebra phokebra sirkep 1959 aningkan pen KSA long nangke claim nangka cherabdun claim bare matum President Secretary VP AGS members pen nanglok labangso Golden Jubilee Catalona long alir alon nang pidun pen nang cherap chetudun poposi ning thelo Beha bepar woreng ke klematum dihin anar nang cherap dun bomatum pen nang ando alang litum setame nona phong ningkan esek amai pialong ta nang cherap chetudun poposi ning thelo Dilai Korsing terang pathua klamalong Golden Jubilee ahud ahin pen kachopha aluhia tum stame nang chetong dunji lase halabang soarni karbi lo charli bom atum setame maya long bang pen lam lun tumo nang karju dunji aphan chuning rilo Maya Long Raju Ingti Assistant General Secretary KSACEC Probinson Ingling Assistant Finance Secretary Divinson Crow Executive Member atum chetong dun 59 pen ke claim baring President Secretary pen Chenglok VP AGS pen Chenglok members all ex KSA tum am phansi tame nilitum therapy mai hin pen chuneng rikang tum je laso a Golden Jubilee celebration long alang litum sitame nang cherap nang chetudun pen alira cham nang pidun pen nilitum bonso se ininga che thepon laso a celebration mesen me yapen ko pachun jialong nang cheram nang chetudu nang metric keto asarlang laso chepate nu matum han nilitum karbi lo charli song hin pen alang litum han best wishes pilo lapen alang litum akai mesen me yapen laso exam keto guna sarlang mesen jiapan anam terjume hang News report Karbiang Long Live
United Students Union of Karbi Anglong ahin pen Karbi Anglong arlo jasamet toklang ahin ke baprang dunja phanpura pini Karbi Anglong Termas Council EM Richard Tokbi KAC amethang achambara long paledamsi pinpura lo pajordam EM aphan kipi ke pajordam pinpura lo along ke jongpona tengke West Karbi Anglong arlo along primary pen higher secondary school angdeng an thanbang anghoi papleng se rak nangji higher secondary school do analong ta science stream bipon vek nangji lapen venture school college thanbang atuma phan prabjin pen achiklo abainong pipon se rak nang popusi jongpon School hemalong thanbang kadure jok lo ke than sung piklo lapen an parta Karbi Anglong arlo ongdung higher secondary school along ta science streams away Science streams kabidet pen sai jokje science ka charli ji aning ke hangatum angtan dam nang kok titilo lapen venture school than bangatum chiklo abainong kilong le ningkan isilo achiklo abainong kilong le det pen school pen college an pale damsi lo ke than dam ja phan kisung dokoklo lasila son thom akimang prabjin pen pachun pon serak nang pobuta pinpura lo along ke jong padopon thu আৰু ইএম ডাঙৰীয়া আমাক আচল দিছে যে এনে তিনিটা যিটো দাবী এই দাবী অতিশীঘ্ৰে পূৰণ কৰিবলৈ তেওঁলোকে প্ৰচেষ্টা চলাব বুলি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে বিভিন্ন ধৰণৰ হৈছে সেইকাৰণে আমি জনাব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত দৰমহা দিব লাগে আৰু ইএম ডাঙৰীয়া আমাক কয় অতি সোনকালে এইখিনিৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব আৰু যদি ব্যৱস্থা নহ'লে অনাগত দিনত আমি অতি সোনকালে আমাৰ যিটো গণতান্ত্ৰিক ব্যৱস্থা আমি বাৰম্বাৰ কৈ আছোঁ গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব আৰু অতি সোনকালে হ'ব এইটোৰ ওপৰত আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি জনাব বিচাৰিছোঁ Primary pen higher secondary school angdeng thanbang anghoi ke pleng ponjia phan saideng bomlo science streams ki biji aphanta saideng ponpo lapen venture school lapen college thanbang atuma phan chiklo abainong ki pije puthak non officially process bomlo prabjin pen thanbang atuma phan chiklo abainong ki pi ponjia phan saideng ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen lamcha chipi pon habar ki hat pen harsing rongpi Karbi Anglong live Pinipran tama birta kila ponsi kang tonik lo.